Strzeże Maryję, Matko nasza, taką nieburząca i niepłacząca, Matkę kochaną, taką Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka Matkę swoją. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Cześć, prześwięty krzyż swój, świat odkupić raczył. Nie cenzury. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie. Aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby i oni stanowili w nas jedno. Aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. Decyzja młodego człowieka o wstąpieniu do seminarium czy do zgromadzenia zakonnego niejednokrotnie budzi emocje, nawet wśród najbliższych, rodziców, rodzeństwa, przyjaciół. Różne postawy mogą rodzić się także wobec naszych codziennych wyborów. Być może matka Boża nie do końca rozumiała decyzję swojego umiłowanego syna, ale mimo wszystko zgadza się i szanuje jego wybór. Maryjo, Ty wiedziałaś z bliska, jak Twój syn stawiał kolejne kroki na drodze życia, a także na drodze na Kalwarię. Ty dostrzegałaś jego małe i wielkie wybory. A co czuje moje serce, kiedy widzę, że ktoś szczególnie mi bliski postanawia zrobić coś, co nie odpowiada mi wcale? Jak się wtedy zachowuję? Czy narzucam mu swoje zdanie? A może pozwalam dokonać wyboru samodzielnego, wspierając jedynie swoją radą i obecnością? Przenikaj nas, Jezu, abyśmy zawsze potrafili pełnić Twoją wolę i szanować decyzje bliźnich.